Наьха вахар атташ доаккхаш, наха новкъостал деш паччахьалкхено ший аргӀах дукха новкъостал лоаттаду. ХӀаьта къаьстта тӀехьарча хана вай мехка дукха наькъаш тоадеш латт. Цу наькъах цаӀ ба ер Зязик-Юрт — Городовиковск — Шолча-Хьара ӀотӀаотташ бола никъ. Цу хьакъехьа вай машен наькъа министерства викалаша кхоачашдаьд декхар. Машен наькъа министерства производственни отдела керттера специалист вола Бекнаькъан Хаважага хургда тха хаттар. Хаваж, фу ха я ер никъ дӀаболабаь, ер никъ кхоачашбар мишта дӀадихьад вай балхаш дувца? Вайна тӀехьашка бола никъ Зязик-Юрт — Городовиковск яха никъ ба. Из ши шу хьалха тоабаь баьнна бар вай, берриг. Цу наькъа тӀара Ӏоболабенна реконструкция автомобильной дороги, подъезд к ЗАО «Джейрахская», от автомобильной дороги Зязик-Юрт — Городовиковск яхаш. Иштта названи йолаш никъ ба ер, 22 километр баьха болаш. ТӀаккха ер укх чура дӀадоладеннад, нулевой пикет, начало укх чура я цун, 24-м году дӀа а болабаь, хӀанз укх шера баьнна ба, полностью йисте баьнна ба никъ тоабаь. Укхун ши слой основани яьй, хӀара слой 20-20 сантиметр йолаш, ПГС яха материала. Иштта йоккхий машенаш дӀа-хьа лела аьттув болаш я хӀанз? Йоккха машен, зӀамига машен дӀа-хьа яха йиш йолаш. Ши слой основани еш, хӀара слой 20 сантиметр ПГС яха материала. Цу тӀа ши слой асфальт биллаб. КӀалхара слой 8 сантиметр я, лакхера слой 5 сантиметр я. Хаваж, хьал вай белгалдара, вай къамаьлга хӀарара оаш кхоачашбеш болх ший проектага хьежжа ба. Да. Къаьстта хӀанз укх ши слой ялара бахьан дукха йоккхий машенаш дӀа-хьа лела аьнна даккхас деций? Из да, ший стандарт я из, хӀара наькъа нагрузка, цу наькъа тӀа мел машен лелае определённый ший количество йолаш, цунга хьежжа иштта проект йоаккхача хана на стадии проекта уже закладывать деш хӀамаш да уж. Цун масса слой основани хила еза, масса слой асфальт хила беза, цу наькъага нагрузкага хьежжа, цу наькъа прохождени мел я хьежжа. ТӀаккха с учётом этого ер тоабаьчул тӀехьагӀа укхаза дукха машен лелалургйолга ха а ховш, йоккха машенаш лелалургйолга ха а ховш, хӀана аьлча, кхайнаш, наха белхаш, сельскохозяйственный угодеш, хӀамаш укхаза хилара, из расчёт йолаш, иштта проект я, по проекту баьнна никъ ба ер. Дукха тайп-тайпара лоархӀаме предприятеш, социальни объекташ я ер никъ чакхбоалача моттигашка ядаш. Балхашка, дешара учрежденешка багӀача эзараш наха хӀара дийнахьа дӀа-хьа ахча декхараш кхоачашде аьттонаш да. Оздой Аслан нахага цӀерагӀа кӀалхарбоахача кхерамзлен министерстве деша вагӀа. Цо белгалдир МагӀалбике ишколе семинаре лоацача хана новкъосташца ваха воагӀалга. Бакъда хьалхара бӀаьхача кхыча новкъа лелабе безаб цар. ЧӀоагӀа гӀулакх хилар вайна тахан. СагӀа а даьккхар, сагӀа йоцаш а гӀо да Дала аьннадар. Хьалха мича да дӀа-хьа лелар шо? Хьалха бакъдар аьлча, цхьа ши сахьат ха езар тхона СапсагӀа тӀара даь, Малгобеке да, Карабулаке даьхаш дукха тхона дани, зимой чӀоагӀа хала хулар бакъдар аьлча. Машалла, наькъа тӀа чӀоагӀа сагӀа даьккхар, паргӀата даьккхар, Дала сагӀа долча. Шолча-Хьара — Городовиковск цӀи йола никъ дӀатӀабоал Аки-Юрт, Керда Радант, Зязик-Юрт, МагӀалбик, иштта Грозне ваха аьттув ба. ХӀара хӀаман терко яь, нах лоацача ханашкахь баха безаш дӀакхоачаш болаш кхоачашъяьй объект. 30 метр лакха дола гонаш дӀахьекхад. Къаьстта никъ Ӏомел бола терко яь ца Ӏеш, болхлой йисте байлача мехкда Калиматнаькъан Махьмуда аьла вена хилар министерства, тайп-тайпара администрацен викалашца. Машен наькъа министерства кулгалхо вола Хаматханаькъан Батира белгалдир, малагӀа программах кхоачаш хиннад болхаш. Дорога называется Городовиковск-Сунжа, протяжённость 32 километра. Строилась она в рамках трёх проектов. Это рамка Минсельхоза, 22 километра, в рамках госпрограммы, нашей республиканской программы, 6 километров, 6 с лишним, и в рамках нацпроекта 2,4 километра. В общем, в рамках трёх проектов была построена, начата она в 24-м году, в начале 24-го года, и завершена в конце 25-го года, 32 километра. Работы были проделаны полностью, заново строилась дорога, заново трёхслойное основание, 60 сантиметров по 20 сантиметров, три слоя, и двухслойный асфальт, 7,5 сантиметров. Барьерное ограждение 3,5 километров. все знаки и разметка. Республика кулгалхочо Калиматнаькъан Махьмуда-Аьлас белгалдир мел лоархӀаме да укхаза дӀадихьа балхаш. Укх наькъаца бувзам мел лелабеш бола нах даькъала бийцар ший аргӀах. Машена оттабаь боарам лорабе болаш тӀахьийхар водителаша. Ну, и ещё хотел бы попросить обратиться к каждому водителю, особенно нашей молодёжи. Да, дорога очень сделана качественно. Здесь едешь как по шёлку. Вот вы сами заметили. Я очень просил бы, дукха хӀама тӀадоагӀа вайна мудар. Не надо скорость превышать. Не надо гонять здесь. Не надо, мало того, себя он губит, он ещё других убивает, людей. Вот керташ дац из. Я хотел бы к родителям обратиться. Ай, 15, 16 шу даьнна, права еций, опыт еций, машен дӀа ма ле. Я почему говорю, вот в этот радостный день я вот с таким удовольствием сейчас ехал сам за рулём, настолько это приятно здесь ехать. Но я очень опасаюсь за ребят. Наькъа хьаракаш 82, кхерамзле Ӏалашъеш йола аьшкан карташ шоай босе лораеш я укхаза, машен ах кхоагӀйоацаш. Никъ хьал мел ба тамашийна хоза дар, хӀара моттиг белгалйолаш бӀарг а дог хьест укх хозалено. Ер вай Белгинка никъ ба. Ер мост хьалха Алханчурский канал да, ер укх чу гӀолла дӀадодар. Цхьа машен чакхъяьлар мара, дукха хана денз даь мост дар укх чу хьалха иллар. Тиштан, тиш мост дар, цхьа машен мара чакхъяьлар, сразу ма аллара. Ер хӀанз вай ер никъ тоабаш, укх юкъе чудоагӀаш дар ер. 18 метр дӀаьха долаш новый мост даьд укх чу, 7 метр шера долаш. ТӀаккха оттае из колесоотбойный, металлический барьерный ограждени хий дӀадаха моттиге, ший из обустройство я, однопролётный мост даьд укх чу, цӀена мост. Знакаш дукха яр укх наькъа тӀа, ераш а чӀоагӀа тишъенна яр. Полностью укх наькъа тӀа знак обновить даьй, полностью еш. Металлический барьерный ограждени яцар укх чу хьалха. Ер ший наькъа тӀа яр, е мосташ тӀа яр, уж обновить даь, цӀенараш оттаяьй массанахьа. Вайна ма гурра цӀена разметки. Укх чу ба мел беза болх, цӀена хьабаь, с нуля хьабаь болх баьб укх чу. Хьалха укхаза гӀолла юртбоахаме къахьегаш болча наьха йоккха машенаш мара лийннаяций, кхыча наькъашта санна, укхаза дӀа-хьа болхараш кӀезига бацар. МалагӀча хьале тхо арадийнад хайча, лайра ший аргӀагӀа йистхила. Со МагӀалбикера СапсагӀалт водаш ва, паргӀато чӀоагӀа я никъ хьабаь. Дала сагӀа долда ер баьчунна. Ер мост геттара дика да дӀашердаь. Ши машен, кхо машен чакхъяьнна хургда ер. А никъ иштта дика ба. Ер хьадаьчарна баркал ала лов сона. Наха чӀоагӀа паргӀато я, дӀаваха, хьаваха. Хьо хье мичахьара ва? Со СипсагӀалта ва. СипсагӀалта. МагӀалбике хьалха мишта водар хьо тӀаккха? МагӀалбикера Ачалкхе гӀолла водар. Гаьна яр, укхаза цхьа 15 километр сокращать ма ду ер. Раьза хилва ер болх хьабаьчарна, президента Дала сагӀа долда. Шерача моттигерча доазонаш дӀадаса мехка пайда ца беш, лаьттаца къахьегача наха вайна беркат совдоаккх. Паччахьалкхен унитарни предприяте кулгалхо вола Муталнаькъан Руслан волча нийсделар тхо. Шоаш кӀезига доацача шерашка еза бала бийцача кхетадар, наькъахошта санна царна а йолга дегӀац. Яхана, никъ бала чӀоагӀа, паргӀато я, чӀоагӀа совгӀат да. Дика бала никъ ба. ХӀана аьлча дӀа-хьа долхаш, доагӀаш, дӀаболча хана, хьабеча хана бӀаргабайна бийт хьона. Но ер никъ боацача хана чӀоагӀа халонаш хиннай. Легковой машенаца догӀа Ӏодийлхаш хьавайча яр. Хьачухьажа, дий хьона, любой удобрени яхьий, семенаш дӀахьажа йоагӀа машен, дий хьона, хьаяь моттиг яр. Нохчий территори тӀа гӀолла хьачудаьхке, цига гӀолла мара чудахка моттиг яцар. Из во никъ бар джоалда. ТӀаккха цхьацца тхоашкара, мишта оал, эрсий аьлча, дий хьона, своими средствами, дий хьона, цхьацца грейдер оттае, кхыдар оттае, тоае, догӀа Ӏодийлхаш, дий хьона, хьал гонашка чӀоагӀа, дий хьона, аьлийнаш доаллар. Иштта цхьацца къахьегаш даьхкад тхо укхаза хӀанз даллалца. Но хӀанз чӀоагӀа паргӀато я, хӀанз легковой машенаца вай йиш я, дий хьона, болхло чу хьавоагӀаш паргӀато я. Тхона а паргӀато я, хьачухьажача хӀаман паргӀато я, дий хьона. Тахан никъ бар, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, гӀаддаха болх беш дохк тхо, дӀахо болх беш, лелае езаш моттиг ма йий. Никъ бала дагадехачоа, е укх наькъа къахьегачоа, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, баркал оалаш да тхо. ХӀаьта Руслана дийцар, кхы а дукхагӀа нах хӀанз паргӀато бахьан долаш шийцига балхашка боагӀаргхилар. Хьалха уж юхаузабенна хинна хӀама хӀанз дистардаьннад. Никъ хьаухаш ба, никъ во хилча, балха ваха безам боагӀанзар. ХӀанз никъ чӀоагӀа дика никъ, любой машенаца ва, хьава паргӀато йолаш тӀаккха. Цхьавар машен йоацаш хул, попутно балха ваха везаш хул. Машенаш дӀайолаеннай хӀанз. Ципцал бахача наха вай мехка любой оагӀорахьара, хьатӀавоагӀача оагӀорахьара, МалгобекӀа оагӀорахьара дӀаводе, МалгобекӀа йолчара укхазара хьавоагӀе. Болхлочоа чӀоагӀа паргӀато я-кх, хетт ер дукха болхло боагӀа ба аьнна хет, баьхкача бакъ а ба, болх бе безаш ма дий вай, даха ма дезий вай, сискал яа ма дезий вай. Болх воагӀачоа болх бе моттиг я. Ер техника наькъа йохам йой, дукха чархаш йохаяьй, дукха по ходовой части, дукха моттигаш хул хийла, дий хьона. Цу гонашта комбайн дӀа ца йоаллаш моттигаш хиннай тха. Хийла даже, дий хьона, цхьацца кхы-кхы цхьацца хӀама придумать деш, иштта хӀама кхестадаьд тхо хӀанз даллалца, дий хьона. Болх кӀалбита бац тхо, но тем не менее, дий хьона, халонаш хиннай, но хӀанз Дала аьннадале, АллахӀа паргӀато яьй-кх вайна. Оздой Мухьмад-Сали 20 шу гаргга ха я укх 100 гектар долча лаьттах наха пайда беш, беркат алсамдоаккхаш вола. Дийцар, хьалха юкъал эттача ханашта нийсса техника йохарца а зе хулаш хинна хилар. Тхона хала хало, из сов чӀоагӀа новкъа доацаш дий из хӀама, никъ Ӏобилларах. УгӀу меттаоттадаьд тхона хинна хало, цхьацца неприятносташ, укхо дӀанийсъеш дий, иштта моттиг нийсъеннай тхо укх шера. ХӀана аьлча, ер никъ булларгба яха дукха ха яр ер бувцаш бола. ТӀаккха булларгба яхаш, яхаш, дувцаш, кхы уже хьона ханжира хӀама хургдий хьона аьнна хеташ, иштта долаш, цхьа Даьла къахетам хинна, хьона дагадоацача тайпара. Дала хьан аьттув хьанийсбелча хӀама хулий хӀама. Иштта никъ Ӏобиллар нийсденнад, чӀоагӀа хӀанз укхаза дагаволале, тхона хӀаьта-ваьта-м, деррига вай мехка мел бахача наха а ер чӀоагӀа эшаш никъ ба ер. ХӀанз геттара хьона движени, вӀалла укх дийнахьа сарралца хьажача машен йоагӀаш хилацар укх хьалха. Иштта укхазара местный уборка йолаш, посевной йолча хана тхо ма лелий укхаза, вешта дӀахо бола машен хала яр укхаза чӀоагӀа. ХӀана аьлча наькъаш чӀоагӀа дехадар тӀехьа-тӀехьагӀа. ДӀа техникаш тӀехьа, дӀа йоккхий груз, еза грузаш кхухьаш йола техника хьайолаяларах, наькъаш дехадар геттара. ХӀанз ер чӀоагӀа дика хоза Ӏобиллар акхар, никъ бадар аьлча. Машенаш тха хӀанз тхо лелаш йола легковой машен, из паргӀата ехе хӀалакхулар укхаза. Сов чӀоагӀа наькъаш мо долаш дий. ДӀаваха, хьаваха, тӀа йоккха машенаца ялат хӀама дӀахьош хилча-м, тем более аьттагӀа, ха аьрдагӀа яр укхаза. Укхаза дӀа моллагӀа гӀулакха машен кӀалхара техника хьайгача Ӏоватаргацар укхаза саго. Такси дӀа хьо цхьа хӀама иккха, такси хӀама хьаийдеш хьаятаргацар укхаза. Геттара цхьа наггахьа цхьа воагӀар, кхы ма воагӀаргвац хьона, со укхаза яхьа водар, водар шоана юха. Ер хайна далар яхьа. Иштта моттиг яр. ХӀанз чӀоагӀа дагавозале я-кх хӀанз массанена никъ Ӏобилла. Вай программа йолалуча хана белгал ма дарра, малагӀа программах да наькъаш, хьалхара участок екъалуча метте тхо кхаьчача, машенан наькъа министерства викала дийцар, малагӀа доазонаш дийкъа дӀадихьад балхаш. Развитие транспортной инфраструктуры на сельских территориях яхаш. Цу программа чуйоагӀаш, 22 километр никъ баьб, начало 24-м году хиннай, Малгобекский районе хьадоладенна, Зязиков-Юрт — Горагорск яха наькъа тӀара хьадоладенна, 24-м году цхьа 10 километр никъ баьб. Укх шера уже йихийса 11 километр никъ баьб. Цу юкъера, цу 22 километр наькъа юкъера 20 километр асфальт болаш, цига ба мел беза болх беш, е еза основани, ши слой основани, 20 сантиметр хӀара слой йолаш, 2 сантиметр асфальт, 8 сантиметр, 5 сантиметр слой йолаш асфальт балаб. ДӀахо цу объекта фу название: подъезд, реконструкция автомобильной дороги, подъезд к ЗАО «Джейрахская» от автодороги Зязиков-Юрт — Горагорск яхаш. Вай ма гурра, сельскохозяйственные угодьяш, кхенаш, наха леладеш, иштта моттигаш я укх чу. Иштта цу ЗАО «Джейрахская» яхача тӀатӀабодаш никъ ба из. 20 километр, аз ма аллара, асфальт балаб, основани ши да мел деза кийчъеш. Уже 2 километр совгӀа в гравийном исполнении никъ дӀатӀабихьаб цун. Укх 22 километр участке яр конец я. ДӀахо ший никъ дӀабода вай, Сунжа — Горагорск, Малгобек — Белоглинка яха никъ дӀахо дӀабодаш ба. Ну, ЗАО «Джейрахская» дӀатӀайода участок укх чу соцаш я вай. Укх хьалхарча даькъа тӀара 20 километр асфальт наькъаца хоттабенна ба «Джейрахская» яха къайла цӀи йола акционерное общество. Цунца ӀотӀабодаш бола 2 километр совгӀа жагӀанца никъ балаб. Гонаш хиннача моттиге вӀалла хало йоацаш, тха машен а чакхъяьлар. Ер моттиг эггара лакха хиннай укх новкъа, укхаза лийннача наха хьаяхачох, гӀашло хала гӀоргвар яхаш дувц. Тхо юхасайца дайча, кегий нах тӀехьабувлацар фу эш, мала эш хьожаш. ХӀаьта тхоаш малагӀа бахьанах укхаза нийсденнад оаха аьлча, дег гӀоз къовлаш бацар. Со сай Зязиков-Юртара ва со, ГӀазнаькъан да тхо. О, Сипсо-ГӀалара балха ва со. Хьалха цига хьалухача хана Карабулак, цига гӀолла дани хьалухаш, тӀаккха гаьна никъ ба из, хӀара юрта чакхволаш Ӏочувулкхий цига. Е никъ Ӏобилла боадар яхаш чӀоагӀа паргӀато я хӀанз. Бу ах сахьата цу Зязиков-Юртара о Сипсо-ГӀалара Ӏочувоал, любой хӀама хьаехкача чӀоагӀа вӀаштӀехьа никъ ба бадар яхаш. Дала сагӀа долда Ӏобиллачунна, Дала беркат долда, берката сов доахалда. Ер Ӏобилла грейдер никъ ма барий ер. ЧӀоагӀа во никъ бар бадар яхаш цу хана. А хӀанз укхаза чӀоагӀа дунен паргӀато я, машен, наоборот, машен дика ба е никъ дукха. Цхьаккха бар дийра, светофор хӀама ца хилара, тӀаккха сиха лала вӀаштӀехьа дац цу никъа. ХӀанз скорость соблюдать еш хулахь. Просто ди, хӀанз скоростной режима, хӀама, иштта цу наькъа чӀоагӀа паргӀато я, Даьла яккха. ХӀаьта лораде а дарий хьай аргӀагӀа? Лор чӀоагӀа веза, особенно хӀанз первый укх наькъа тӀа воагӀаш вола саг вий, начале, первый со лелача хана сай никъ ца бахара, со сай чӀоагӀа ахка гудача моменташ хиннаяр сона. ТӀаккха со сиха ца лелаш, лоралу шортик, особенно аз ма аллара, первый раз водаш вола, хьалха водаш вола саг чӀоагӀа лоравала везаш никъ ба ер. А дӀахо чӀоагӀа вӀаштӀехьа, чӀоагӀа паргӀато йолаш никъ ба. Дала ший зе-зулама лорадолда бусалба мел вар, Дала ший аьттув боаккхалба дикача хӀаман тӀа, Даьла раьза хилва аз е никъ Ӏобиллачунна. Мехка доазол арахьа ваьхача ГӀазнаькъан Мухьмада дика кхетаду вайга мел паргӀато я. Цо хьехаду дикагӀча хувцамашца вай мохк дегӀабоахаш латталга. ХӀанз Ставрополе ваьха, цига дийша ваьха, цига болх беш дукха ва со цигача. Цигача самом хьачувоагӀаш хилча, мишта оал, видный моттиге наькъаш дика да, а дӀахо дий чӀоагӀа во да цигачара наькъаш. Особенно да Моздок хьайца цигача дукха ва со, цигача деа-сеа юрташка хьежача, городашка, арахьа даже. Наькъаш вайца дика да, алхьамдулиллахӀ. В плане этого наькъаш дика да, къамаьл дац сона. ЦӀивенача хана цу хӀаман дег гӀоз хиннавар-кх хьо? Шо из нийсъяь цу хӀамах чӀоагӀа паргӀата хилара, чӀоагӀа гӀадвахийтав бакъдар аьлча. Особенно ер никъ из вообще чӀоагӀа паргӀата я. Асфальт дале хьакхоач хьо, Сипсо-ГӀалий кхоач, ГӀажа-Юрт кхоач, фуннагӀа хӀама хьае. МоллагӀа саг ше лелаш йола моттиг цхьа дика хилча хоза хеташ ма хулий, иштта хӀама даккхас. Тем более хьай мохк ма бий ер, хьай мехка хоза мел дола хӀама желать ма дой хьай мехка. Дала ший иштта хоза толаш хьабоалабе ер мохк. Массанена барт, безам цхьа болаш. Амин, амин. Дала ший аьттув боаккхалба дикача хӀаман тӀа. Городогорск шолча шахьар яхача новкъа лоалахо бахарашта а вайна санна паргӀато яьннай. Хьалха цар кхыча шахьарашка чакхбала безаб, хӀанзарча оттавенна раьза ба уж. Никъ чӀоагӀа дика ба, Городогорскера аэропорте вахана цхьа проблема яц тхона. Идеально дика никъ биллина, Даьла раьза хилва биллинчарна массанена а, Дала ший дуӀа дойла. ВагӀа атта чӀоагӀа дика биллина, ала дац никъ. ЧӀоагӀа дика, ограждени дика, никъ дика ба, ала дац. Хьалха дукха лелаш кхо новкъа постоянно эсай дош хинна лелаш со кхо. ЧӀоагӀа хала никъ бар, чӀоагӀа хала. Но прямой никъ ба, самый близкий никъ ба, дика никъ ба. ХӀана дика ба, ала дац. Дала ший дуӀа дойла, Даьла раьза хилва. Из по времени сокращение хиннай? Да, чӀоагӀа сиха биллар. ЧӀоагӀа сиха биллар никъ ба, Даьла ба. Дика а ба, качественно а ба, сиха биллар. Доки, хьалха вагӀаш хана мел ха йоайора, хӀанз мел ха йоа? Ой, да вана, хала вар, хала вар. Проблема, через Серноводск го бакъ вар постоянно. ХӀанз кхуш прямой хьавоагӀа со хохке. Йо, юха бу никъ. Халкъа проектах билла шолча шахьаре 2 километр 300 метр долча доазон тхо нийсделар. Укх метте хьаравар тайп-тайпарча шахьарашкара вар. Хоадалар Пхьели-КӀонги-Юрта, Наьсаре бахаш бола нах а, хӀанз машенаш дукха ца лелаш, из никъ дукхагӀча даькъе мукъабаьннилга. Именно эта дорога отличная дорога. Все жители здесь довольны этой дорогой. Здесь она была вечно плохая, а сейчас она отличная дорога. Мы рады. И я, как житель этого района, этого Слепцовска, тоже рад. Доволен этой дорогой. Как вы часто ездите в Малгобек? Малгобек? Да. Ну, не так часто, но езжу по работе. Но есть удобство, да? Да, есть удобство. Очень хорошее удобство. Добираться легко. Ну, легче по ровной дороге, чем по кочкам ехать. Поэтому, конечно, удобно. Тайп-тайпара моттигаш вӀашка узаш йола керттера объект духхьал никъ хинна ца Ӏеш, юрташка а, шахьарашка бахача наха йоккха паргӀато яьй. Республика экономически дегӀайоалаеш йола моттигаш къаьстта йоккха паргӀато хиларо пайда бу. ГӀалара дуьйна ваха волаш ва со, Нохчийчуьра. Кхузахь болх беш ва со, торговый представитель ва. Именно кху Сунжа бола никъ дика хет сона, вот. Кхуш дукха тикнаш я са лелавеш. ХӀара никъ бац, и дика ба. Кхуш лелаю са даим. Ер никъ бецаре хӀанз кхычахьа да ухаш вар хьо, хьалха варий? ХӀаа, кхычахьа хьо лелар. ХӀинца через Серноводск гӀо, вешта Кавказ никъ тӀа боккха го тасса безар кхуза хьавале. А хӀанз ханнагдолча мала башхало я, мала разница вайна? Укхаза дӀа-хьа воагӀа, цига дӀа-хьа воагӀа, по времени мел хул? Минут 30-40. Минут 30-40. Оццул хана вай. Декъана, эггара хьалха ала лов сона, из никъ биллачарна, укхаза болх беш баьхкачарна Даьла раьза хилва. Дала маьрша лелаболба уж. ХӀана аьлча чӀоагӀа паргӀато я из никъ билла. Ер Малгобеке, Карабулаке, Ачалкхе гӀолла го баьккхе дукха дӀа-хьа лела везар хьалха. ТӀаккха хӀанз паргӀата я, шаьра ба, хоза ба, аттагӀа я, безопасность я, хӀана аьлча чакх 11 километр я хьаьца, лоацагӀа ба ер никъ. АттагӀа, акӀал ваьле, шортта нийса дӀатӀаваха мара ца веза. ЧӀоагӀа паргӀато я-кх укх хана, хана сиха хала кхоачаш? Кхоачаш дукха сиха ма кхоачий, дика, ну, паргӀата хьо дӀаводаш хилча, юрташка юкъе да ца водаш. АттагӀа ба, дукха аттагӀа ба, шаьра ба, Даьла раьза хилва укхаза болх беш баьхкачарна, дагадехачарна. Халкъа проекта чу оза нах бахаш йолча моттиге никъ балар совленна, гӀашлой лела моттигашка къайле елар, Малхбузера базар сердал лоаттаяр. ХӀанз хьалха санна кхы когашта кӀал сел терко е езаш ца хилар а зӀамагӀчарна а хоалу. Фу дар яха укхаза, ер тротуар мишта бар яха? Ер болаш бар укхаза, чӀоагӀа во бар из, огаш болаш. Цхьа моттиг Ӏочубаха болаш. Велосипед хьекхача, велосипед. Харц, никъ долаш. Беха а хулар из, цхьан метр йолаш из. Ай, лакха бий цул тротуар? Бада. ХӀанз хьалха укхазара Ӏочуяхкача хана, из кӀоагаш бола никъ хьатӀаболаш ма хулар, хӀанз атта да укхаза хьакхача. КӀоагаш ца хьамач. Хьалха мишта йолаш ма йолар укхаза, дукха ма йолаш иштта. ХӀанз сийрда хьаяьяр из. Лан дукха лампаш тӀаяха. ХӀанз бийсанна дийнахьа велосипед хьакхаш йолаш ва? Ишо. Ер 2 километр бола никъ хьалха бийха даим хотта латташ наӀарга аравала аьттонаш хиннадац. ХӀаьта боккхагӀчарна хӀанз салаӀамагӀа миччахьа ваха аравала а, чувала а паргӀато я. Дукха йиш я укхаза даха? Ну, со постоянно ваьха вац укхаза. Со кхыча ваьхав. ХӀанз никъ Ӏобилла дукха яций? Яц яр. ТӀаккха хьалха ер никъ боацача хана халонаш малагӀа нийслора шоана? Сона вац, харо, кӀоагаш, яма, хотта, деррига из нийслора. ДӀахо а халонаш хулар? Яр хулар, массаза хана, не то что здесь, по всей России дар из. Хьаз хӀанз хувцадалар хьаз. Вай программе дукхагӀча наха хьоахадеча санна, оттхий аргӀагӀа тӀахьех наха наькъа низам лорадергдолаш, вай теша кхы а дика хувцамашца мохк хозлуш, тоалуш даим дӀагӀоргхиларах.